naglabasin tay tarupang kiday mo anahitan sinukat ang pinaagdam buhok mo nakulayan pintas nga aglap na pusanan di dagas na hangga nila kay mo di kay sagsaganaan matwet si makibibiyang luisot ti pagragsakam uray pa'y amin kan kagit na yunam sang ulikot pa ekstensyonam angem kumaisardig mo kuman talagay mo liputam taisot ng aklod kaniyam hindi bardani sit kapayla ay maulawak sa wen maulawak sa Mildred jakmetet mataros ang tiktiklay mo ananimet Mildred unak no tay ka din ng asawa din ka ipatpatig atarkin kandi kapayla marmar na Mildred unak no tay ka din ng asawa tigil ka ipatpatig at narotken kandi kapayla marmarne si kanti kabak nangan dilaad at pagpalpalain langam 24 oras ka nga online puro surfing gargangan at timeline kasanungat amit ay pamilyam di pa'y pulos sa mapagservyan kas narugin iti upupram balangkan iskanto pailang manang puda pa'y oras mo atan nangin di tabyak mo maan ano nangisip kudil mo weno narasay takit kiday mo di napatek may sat lakay mo tay nangatlon kintan sibu mo papuda web na itapuso di tapintas anapuno papuda web na itapuso di tapintas